Yo, akumnandi kwamsele kubethunani. Hey, sisandobona ii-pictures zikaNomtiritiri ekunye no-future mother-in-law wakhe ekunye noMpumelelo kumnandi nefemeli. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Yazi ke ba sisazi inguNomtiritiri yedwa osashiyekileyo kuMpumelelo emveni koba sive ba uhlukene neVirgin uNosipho Cele, saphinda sava noba uhlukene ke mos noVuyokazi Nciweni, sambona uVuyokazi eyolotyolwa. Loo nto yenza babe nguNomtiritiri oyedwa. uMpumelelo ku-interview awayenzile wathi ngoku ayikho enye intombazana ayawuphinda ayi-introduce kuthi intombazana ngoku sizayibona izobilotyolwa. So ke into yenzekayo ke last weekend uMayeni noMpumelelo bebesamwe kunye bafota sababona, wafaka uMpumelelo nabanye ke obhuti bakhe. Kwakhona kodwa ifoto esibona uMayeni ekunye noTirelo noSingabakho ingathi i-birthday yomntana oyikwekwe, asiyazi bangekabani na kanye uyintoni kubo lo mntu. Now bona they deliberately uploaded ifoto without uTirelo, both ulantuka uMpumelelo. uMayeni andikho sure, I think ilibifakwe nguMpumelelo ke, andazi noba ufakile naye but khangafake ezi foto kunye noTirelo because I'm sure yayazi uba kuza kwenzeka ntoni kwi-comment section yaloo post. But anyways, ukhona ubabomncane ke ngulo uVuyokazi wayeye aripote nakuye bakwenzeka ntoni, esitsho uba ungoyena mntu ngathi uyevana naye. Ubabomncane ke sana ngoku sana uye wafaka iifoto zikaTirelo noMpumelelo, Tirelo noMayeni ku-TikTok wakhe njengoba nibona. So sabona ngolo hlobo ke ukuba bebekunye. Bazibuza abantu ba hey, bekusenzeka ntoni? Kukho nepicture apho kukho inkomo apho uMpumelelo nalo bhuti wakhe, kukho inkomo behind them but le nkomo iyodwa ngumnqongo inubumhlambi ebeyohlawula ebeyolobola. Hayi man, ndava iphicotho apha ku-YouTube kodwa akunode kwamkelwa inkomo mankuloTirelo, ingathi noko ngabantu yabona besimanje manje, amsho kwakhutshwa imali mhlambi ke bingeyohlawula. Yaninzi into ethethwayo, kukho ngoku namahemhem oba hayi uTirelo sana ebeyo-introducewa kwifemeli kaMayeni. Ngamahemhem guys, allegedly. Asiyazi bunyani baloo nto leyo, sibhizi siyaspeculator. Hey, uVuyokazi ke wendile and asikamboni ke yena nomamazala wakhe, mhlambi kulindwe uba umyeni wakhe ezawubuya this month actually. End of this month umyeni kaVuyokazi uzobe ekhona, uChef Xolani Sabelo. So ke mhlambi ke sizambona naye ke uVuyokazi with umother-in-law wakhe because sana uMayeni siyaqala umbona mane efota noTirelo. Ewe siyazi kuTirelo umntana wakhe usandoba khona uVuyokazi nebehlile siyapha eyobona umntana wakhe bekhuliswa nguMayeni ungazibona ifoto ke epha and stuff. So ke ngoku kuthiwa hayi uncedile ahambe uVuyokazi, satsho sambona uMayeni efote noTirelo. So ke noVuyokazi hopefully sambona efota nomother-in-law wakhe because khange ndive kusithiwa umyeni wakhe akanamama, ingathi unayo mama qha ke andiyazi istory sithini. And ke ngoku uShema kakayonxitywa ezumakoti, so mhlambi ke kulindwe ba afike uHappy then kwenziwe izinto kakuhle. Khe nitsho nini banecinga uba bekusenzeka ntoni ngale weekend ye-birthday but at the same time sibone naba noMayeni nankuTirelo efotile nabantu abaninzi esingabaziyo. Anyways, Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.